Sadu uusi töökuulutusi jagatakse Eesti tööportaalides iga päev, rääkimata globaalsetest tööportaalidest. Hei, hei! Olen Kristjan, turundusjuht digitaalsest värbamisagentuurist Level Up ja meie missioon on teha talentide leidmine ja palkamine sinu jaoks lihtsaks. See võib kõlada ekstreemse ja imelikuna, aga meie värbamisagentuurine ei kasutagi tööportaale värbamisel. Miks sa võid küsida ja mõelda? Väga lihtne, sellepärast, et on olemas kanaleid, kust on võimalik ilma konkurentsita värbamisel silma paista ja mitmeid kordi paremaid tulemusi saada. Kui sind huvitab, millised kanaleid peaksid tööandjana värbamisel kasutama, pane end kirja meie virtuaalüritusele. Kui aga sa ei kannata üritust oodata ja soovid kohe digitaalselt värvata, võta meiega ühendust kodulehel. Tšau!